Moien, mäin Numm ass Ranga Yogeshwar an den 23 September halen ech am Forum Geesseknäppchen mäi Virtrag Dem Emil seng Welt, eng Gesellschaft am Wandel. Ech stelle mer dobäi d'Fro, a wéi enger Welt mäin Enkel Emil wäert liewen. Technologesch Verännerunge wéi zum Beispill kënstlech Intelligenz spillen do eng wichteg Roll, mee Nohaltegkeet ass d'Viraussetzung, fir dass eis Nokomme gutt op dëser Welt kënne liewen. An dozou gehéiert och d'Reduzéierung vun der Liewensmëttelverschwendung. No mengem Virtrag diskutéieren ech mat Experten iwwer d'Fro, Wat gëtt vum Feld bis op den Teller ënnerholl, fir d'Verschwendung vu Liewensmëttel ze reduzéieren a wou ass Potenzial fir Verbesserungen? Wann der Loscht hutt, kommt lauschteren den 23 September vun 18 Auer un am Forum Geesseknäppchen.